Si tu lavadora no lava, si tu lavadora no seca, Tecniexpress es la solución. Te ofrece el servicio de reparación y mantenimiento de lavadora a domicilio. Ubícanos al teléfono y WhatsApp 304-547-4447, como también nos puedes ubicar en el Face como John James Silgado Córdoba. También compramos y vendemos lavadoras de segunda en buen estado. También nos puedes ubicar en el barrio Buenos Aires, carrera 13 con calle 103.